Nyob zoo na yom, xws li koj yog ib tug noob xais uas koj kuj sau ntawv rau kuv message tias kom qhia vib thi set cov uas khoom siv vib thi ua nam kab tus na yom. Ces kuv kuj yuav los qhia rau koj tias ua li cas yom. Tej zaum ib txhia mas kuj qe dub qhuab hub tab sis yog koj ho nyiam no los kuv qhia tau rau koj tsis ua cas na yom. Piv txwv hais tias qhov no mas kuv lam mus ua kom pom tseeb tseeb hauv no thiaj li ua yooj yim xwb yom. Lub 8 lub 7 los yeej tau yam nkaus no yom. Piv txwv tias yuav ua es nws nqa rab taus los yog rab khib los li cas na yom. Piv txwv kuv muab kuv ib tug avatar rau tso. Piv txwv li Es thaum yus set tau ces nws nyob ntawm qhov accessory no na yom. Es kuv nyuam tus yaj li cov kuv siv siv no na. Es vib thi ua ua li cas no yom. Piv txwv zoo li no yom. Piv txwv tso tus avatar no es koj los rau ntawm qhov no na, mus ntawm ob tsob ntoo yog los qhov no, nyob qhov no na, nkag qhov no. Ces kuv cov no nkag tom custom no yom, zoo li cov no na. Koj kis khuam fem faib nkag zoo li cov no na, piv txwv na yom. Zoo li cov kuv muab set no na, piv txwv tias nqa ntaj tuav ntaj, nqa taus nqa taus no yom, tshuab qeej, ev ntaj, ev kawm, piv txwv zoo li no na yom. Xws mus tias ev ntaj na koj tib taus tom no ces tus neeg nws yeej ev li no li na. Ces txawm koj tso tus tshiab, tus avatar tshiab los nws yeej ev li no li lawm thiab no yom. Es qhov koj xav toob kas nyiam qhov no yom. Piv txwv yog li coj lub xauv los koj tib taus rau tus no coj lub xauv no los nws yeej los li no lawm no yom. Ho piv txwv tias ev hnab, ev hnab, xws mus yog li ev hnab tib taus lub hnab no los nws yeej ev haum li no na yom. Ces koj yuav ua mus es koj cia no es koj cia tso xws mus tias motion mus kev rau xwb ces nws yeej ua tuj li no yom, tsis laib mus raws qhab tos yuav muab rub coj los tso mam li nkag tom no link tsis yog ua ntawd na yom. Piv txwv tias tso motion mus kev rau, piv txwv yom, kuv tso motion mus kev, piv txwv ne yom. Ne, nws ev nws mus li no li lawm na yom. Qhov koj noog ces kuv xav tias yog qhov no, qhov koj noog na yom. Ces koj muab rau lwm tus los koj rov qab taus li puas tas kuv hais no xwb los nws mus na yom. No yog vib thi siv ua yooj yim na yom, piv txwv na yom. Ces vib thi ua ne yog ua li cas yom? Vib thi ua ne yog ua li cas? Nws kuj yog ib yam li set link ib yam thab ma das li ntawd thiab xwb os. Kuv yuav piv txwv tias kuv yuav ua ib qho dab tsi ne, xws mus yam li kuv muab ib co, kuv muab ib rab txuas li cas los xij na yom. Los yog ib lub kawm los yog los xij, xws mus tias kuv muab kuv cov tsis tau ua na yom, es vib thi ua vib thi set yog set li cas na yom. Ces nkag ntawm block es yus saib koj cov khoom nyob qhov twg xwb. Piv txwv tias kuv muab, piv txwv tias lub kawm no xwb yom. Ua qhov yooj yim lub kawm. Ces yog yus tsis xav vib thi ntawd koj pheej laib los ua no no, txhua txhua zaus koj pheej laib los ua no na yom. Koj pheej laib los kho kom haum tus neeg no na yom. Kuv ib sab tes tuav lub mais na ces tsis tau tes kov maub zoo. Ces xws mus tias piv txwv kho tsis haum los xij na, thiab yus nyob tua yaj yom. Ces ua no koj mam nkag link no koj mam los taus rau tus neeg no. Ces piv txwv tias tso mus kev li puas tas na yom. Tso mus kev li puas tas. No mas tsis tau haum tab sis piv txwv xwb na yom. Ces nws ev mus li no na yom. Ces vib thi xev ne xev li cas xwb mus yus kho leb hauv hauv lawm na yom. Qhov no mas yog kuv ib sab tes tuas kuv tsis tas kho kom phim phim tab sis thaum yus ua yus ua kom txoj hlua pom zoo na yom. Ces thaum koj link tau li no na yom, ces koj rov qab los kiv khuam rau lub no xwb, ces koj nkag rau qhov no. Nws muaj peb qhov no yom, no na, attach yom. Link ib ces qhov no, pipet qhov no tab sis mas koj nkag rau qhov no, kab no na, ib ob peb plaub tsib kab no na, koj los taum rau qhov no. Ces koj rov qab los tib nias ib teg rau tus neeg xwb. Koj nias ib teg no, ces laib li no li xwb tiag. Ces koj taum lub no ces koj muab xev xwb. Koj nkag qhov no ces koj nkag rau qhov puas tas kuv hais na yom. No, yog koj siv lub 8 na yom, lub 7.9 yam nkaus, ces koj nias qhov no li xwb, koj taum kuv lub kawm no daj daj ces koj nias qhov no xwb. Ces koj sau npe qhov no sau, ho tsis sau los kav liam koj ok. Ne ces koj xav pom tias nyob qhov twg koj nkag feem faib nkag no nyob no. Qhov twg lawm lub kuv xev tshiab ntawd, lub kawm, lub kawm, lub kawm. Kuv cov ntau, ntau dhau lawm, lub kawm nyob qhov twg lawm? Qhov twg lawm, qhov twg lawm, qhov twg lawm? Ntau tag npaum li. Nti os. Xev dua ib lwm soj, 001 soj, nias tus ntau npe rau. No ne yom. Pas tas nws tshooj xwb ces taum, nco ntsoov taum lub no ces xev li no xwb. Ces piv txwv koj muab lub no lwm no yom. Ces koj rov qab taum rau tus tom no ces nws yeej teb los. Koj taum tus neeg yom, koj taum tom no ces nws los kiag no na. Ces nws mus los xwb ne yom, vib thi xev ces ua no xwb. Vib thi xev ces ua no xwb. Piv txwv yog li kuv muab, kuv muab tus neeg tshiab los na yom. Kuv muab tus neeg tshiab los piv txwv. Piv txwv kuv muab tus neeg tshiab los. Tso kiag no na yom, ces kuv yuav ua mus ev kawm mus teb. Tus no tus tshiab os. Ces koj xav, koj rov qab taum lub tom no, koj taum tus neeg kom tus neeg ua lub qhov daj daj no tso, yog koj los nias ib teg ob teg tom no ces nws los no lawm. Nws los dhau daws no los, yog koj tso mus kev los nws rov qab mus kev xwb, nws kawm yeej mus nrog xwb no na. Nws no xwb yom, vib thi ua no koj puas nco qab lawm? Tsis nco rov qab xam thim dua ib lwm soj, tsam hnov qab yom. Mus muab yus cov khoom no, koj cov import saum los los laib os. Koj yuav muab hauv no los li laib yam nkaus. Seb koj cov khoom nyob qhov twg xwb, kuv li mas kuv muab tso hauv no ne yom. Muab tso hauv, piv txwv lub no, kawm taws no xwb, kuv xav ua lub no yom. Pov rheej no, loj lawm, muab ua kom me zog. Me dhau thiab. 10, me dhau lawm, 88, loj dhau lawm. No thaum ub tsis tau keej ua tau loj loj no yom. Tseem loj thiab. Txwv lub no na yom. Piv txwv koj import lub kawm los no, nco ntsoov, koj kiv khuam no koj los link no xwb yeej tau. Phim pem no yeej tau, tab sis mas xoj lam ces koj nkag kiag qhov no yom, nkag no, ces nco ntsoov los peb tug no ces los rau ntawm qhov link no yom. khab tom no na, lawv phim phaj, phim phaj. Koj saib tus koj kis khuam tom no twb pom li. Kab ntawv no thiab kab no nws yog tib qho yom. Koj mus qhov no, koj nkag qhov no los yeej tau, ho koj los qhov no yeej tau. Xws mus kuv mus kis khuam qhov no na, los qhov no, koj nias qhov no, ces caum koj mus qhov no thiab xwb os. Ces ua no, ces thwm tau tias no lub kawm nws link rau tus neeg lawm. Ces koj xav muab lub no xev li puas tag na yom. Koj xav muab no xev li puas tag na. Tsis tau link os. Tsis tau link os, puas tag nplaum tsis tau li os. Koj xav paub tias link tsis link tau no twb pom lub npe no yom, tsam no mas nws thiaj link os. Thaum link laib li no na ces koj rov qab kis khuam koj los qhov qab kuv hais no xwb, kab no xwb. Add tag los qhov no, koj rov qab nias teg rau no, ces koj rov qab taum lub no ces koj muab xev xwb. Koj teg xev tam no xwb. Teg xev tam no ces nws nyob rau qhov accessory no xwb. Nws nyob rau qhov no na, nkag kab ntawd nyob no yom. Ces kuv rov qab xev tshooj no. Mus saib puas pom nyob no. Ntau lub npe, rau qhov ntau lub npe ces nws mus sib xab. Npau Yim. Koj ntau lub npe yog tias rau qhov kuv muab xev ntau dhau nws sib xab no yom. Ces koj ua tus tshiab ces muab no lwv yom, koj xav es xws mus koj muab tus tshiab los koj rov qab taum tom no ces nws tej los no xwb ne. No xwb no yom, qhov no kuv rov qab los mus xab ib lwm rau koj xwb. Nco ntsoov thaum koj link tag kis khuam los tus no xwb mas, los tus hauv qab no xwb mas. Thawj qhov mas yog qhov no, qhov thib ob ces los qhov no xwb. Li ntawd no sib ntsib dua, yog tsis ua laib no noog dua na.